Contigo. Ah! Son Cabazomán e veño a derrotar o coronavirus. Onde está? Ahora son unha cabaza pocha. Ola, son un dos cabaleiros máis fortes e veño a derrotar ao coronavirus. Donde está? Ah, si o consigo! Ja, ja, ja. Así que estás derrotado, xa non eres o mellor dos cabaleiros do mundo. Ja, ja, ja. Un pouco de rasca uñas, Un pouco de lágrima de dragón. Unha pouca de almofada, un trozo de coronavirus. Un unicornio, un polviño de bada e listo. Os o meto no forno e o poño 30 minutos. Ahora esperar e xa está. O sacamos. Eureka! Conseguino! A ver, veña, veña. Ahora vamos a por el. Ah! Teñas boa sorte. Sí, outro máis. Onde vas hoxe? Contigo tamén. Comigo non. Eh, onde está? Conseguímolo! Hola. Sí, pero son moi guapa. Pero son o porque son o coronavirus. Toma, toma y toma. Sí, pero son moi guapa. Pero son moi mala, porque son o coronavirus. Sí, pero son moi mala. Corre! Eu Son Cabazomán. Seguimos. Eh? Donde está? Desapareceu. Conseguímolo! Veña, que estaba perfecto.